dechrau efo paent gwyn. Rydyn ni'n creu petalau. Un mawr yn y canol, dwy fach. Wedyn dyn nhw'r petalau rownd i'r ochr, a dwy fach bob ochr fel yma. A'r un peth yr ochr arall. So ar ôl wneud y petalau, rhagor o baent gwyn. Wedyn rhaid y ben dig, dyn ni'n gwneud jyst i orffen efo'r paent gwyn, dyn ni'n ychwanegu smotiau rownd y llygad. So newch siŵr bod chi'n bwsio'r paent mewn i pwynt ar y bwys. Tro yma dyn ni'n mynd i liwio'r petalau i mewn. Rhaid bach yn cael hwnna. Llenwi'r seren i mewn. Streipen bach pink. Dwi'n benawn ni, arall. Dwi'n mynd i ddefnyddio melyn tro yma. Dwi'n mynd i wneud llenwyllo bach yma. Ychwanegu ambell i seren bach fel hyn, jyst i gweithio'r Wedyn be allwch chi wneud? Mi allwch chi wneud chydig o glud